Özellikle 1958'li yıllar yokluk içinde yaşayan Kıbrıs Türk halkının yemek kültüründe yabani otlar büyük önem taşıyor. Geçmişten günümüze gelen bu alışkanlıksa hala sürüyor. Kadın kasığı diyorlar. Bir ismi de ahraciye olarak geçiyor. O bakla ve börülceyle pişirilen, kenarları sıyrılarak yapılan bir ot yemeği. Bu lapsana, 3 ismi var bunun. Bunun çiçekleri de yumurtayla kavrulabiliyor. Bu lapsana, turp otu, hardal olarak geçiyor. 3 çeşit ismi var. Bunun da yani iç organlarına iyi geldiği, iltihabı attığı, küçük küçük doğranıp ve zeytinle de yenebilen, çiğ de yenebilen bir ot türü. Gömeç var. Evet, gömecimiz var. Gömecin yani ille köklerini kullanma amaç değil. Bu yapraklarından da çok güzel dolma oluyor. Ben evde de kendim de yapıyorum. Yani büyük yapraklarını dolma olarak da sarabiliyorsun. Hem bu evet, Yaprak sarma evet. gibi. Biraz böyle ekşilimsi de oluyor. Yani yaprak bulamadığında bunu da kullanabilirsin. Doğanın sağladığı gıdaların faydaları saymakla bitmiyor. Bu ayrelli A vitamini var ve şeker, tansiyon, yani bütün hastalıklara iyi geliyor bu. bunun bir diğer adı ne? Kuşkonmaz, ayrelli, asparagus, ayrelya. 4 tane ismi var bunun. Evet, isimleri var. evet. Peki bu da yumurtayla Yumurtayla kavruluyor. Bak turşusu da var. Turşusunu da yaptım benim. Turşusu da oluyor. Başka bir seçeneği yok. Hani öyle istersen yemeklere de koyabilirsin. Evet. Peki devam ediyoruz. Burada yumurta otu Evet. dediğimiz. Bu da yumurtayla kavrulabiliyor soğanla. Diğer de böreği de kullanıyor. Börekte de çok güzel oluyor bu. Böreği Sade de olarak. Tabii böreği de yapılabiliyor. Evet, devam ediyoruz o zaman. bu. Hostes. Bu ne işe yarıyor? Bu da işte karaciğeri yenilediği için bunun zaten aşama aşama gidiyor bu. Şimdi bu hostes ya, ayıklayıp doğradığımız, bir de gafgaritleri çıkacak. Daha gafgaritleri çıkmadı. Daha var ona. O Tabii. yaz gidişi olur. Biraz daha çıkacak çünkü otlar bu sene erken çıktı. Pazarlarda hatta yol kenarlarında dahi satışı yapılan yabani otlara rağbet oldukça fazla. Yani Ayreli şu anda yeni başladı. Bir hafta falan oldu. Şu an talep başladı Ayreli'ye. Günden güne de artmaya devam edecek. En çok rağbet ayreliğe var ama bağının fiyatı şu sıralar biraz tuzlu. Yani şimdi bölge olarak veya kesim olarak değişiyor. 20 ile 25 arasında Ayreli değişiyor şu an piyasada. Peki 20 ila 25 liraya alınan bir bağ ayreli ile kaç kişilik yemek oluyor? İşte cevabı. Yani ortalama şimdi dediğim gibi bağlar değişiyor. 20 liralık bağ var, tek kişiliktir. Daha kalın bağlar var, 25'e giden bağlar. O da 1,5-2 kişiye ortalama yeter yani.